Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ. Ră ruai ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan phung djuai mơnuih, ană ƀôn sang Dêga ta wơ̆t mơnuih riêng gah ƀu hmâo phara lăm mơ̆. Yua anŭn hrơi anai kơmơi kiăng tơm biă mơnit mông, mơtă mơthưr kơ ană ƀôn sang ta prăp met kơ pran jua tơlơi pơmĭn kơ mơ̆ng anai pơ anăp brơi thâo răng kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, laih anŭn brơi ta ih anăm lĕ luh tui răm plư, laih lơ̆m čŭp čur tăng tơdruă ôh. Yua tơlơi čŭp čur tơlơi plư lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ƀu djơ̆ phrâo thŭn blan mơ̆ng hlâo truh ră anai ayŏng adơi ah. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, ƀu hmâo phara ôh, mơi ƀuh kơ tơlơi anai tŭm klŭm, phung djuai mơnuih ră anai nao ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆. Yua kơ lĕ, ră anai ƀing kơnuk kơna, laih dơ̆ng čar tač rơngiao hă anai lĕ ñu ƀuh, bruă mă kah, arăng thâo lăng brơi. Arăng hmư̆, bruă ur kah arăng thâo anai čơmư̆. Yua anŭn kơ tơlơi anai kơmơi ră glaĭ kơ ană ƀôn sang lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ luh kơ răm plư hiư̆m pă, lui bĕ. Bruă ta arăng thâo yơh. Anăm ngă ta bruă ta ôh kiăng yơh, bruă ta thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 yơh. Yua anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 tơlơi mơi yet lĕ anai, abih bang bruă ta ƀuh hiư̆m pă. Tơm gưl, tơm rơnŭk laih. Kơ ta hmâo ur. Ta hmâo mơdah bruă kơ ta čang. Kơ lŏn ala ta pô. Yua anŭn mă anăn ƀu hmâo phara lăm mơ̆ grăp thŭn. Ƀiă pô dih ngă bruă mă anăn, ƀiă pô dih mă bruă mă anăn. Pơ anăn pơ hlơi djă. Anŭn anai tơlơi tơña, tơlơi ră ruai Yuan iâu đặt câu hỏi từng người một kơ abih bang phung djuai mơnuih, ană ƀôn sang Dêga ta tơlơi djă bruă anai. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kâo pô ră anai kâo dŏ anih čih Thái Lan, čang čai, dŏ ră anai mơi ƀuh ră ruai tui duah sem. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta brơi rơpien kơ lĕ mă bruă. Yua dah bruă kơđi čar anŭn đa lu đa pơmĭn ngă kơ prăk. Đa pơmĭn lĕ kơ tơlơi pơư pơang pô đôč yơh. Đa pơmĭn lĕ kiăng sĕ Yuan, tơlơi Jrai lĕ ngor đôč, kơ đe lĕ hlăp hlañ đôč yơh. Ñu ƀu thâo ôh bruă anai lĕ jing bruă hmâo tơlơi sĭt. Ñu ƀu thâo krăn ôh bruă anai lĕ jih jang bruă anai lĕ ƀu hmâo đôč đač ôh. Ƀing pô hlơi djă bruă. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn kâo ƀuh lĕ kâo mưn, kâo pô, lĕ lu ayŏng adơi đăm kăn đưm đă ră hlâo đuaĭ pơlĕ tlâo, đuaĭ čư̆ čan, đuaĭ kơdŏp, truh čar Kur, tăp năng djai mơ̆ng ia, tăp năng djai mơ̆ng tlê ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu truh pơ dih čuh tač rơngiao, ƀôdah truh pơ Thái, ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu truh yua kơ hlơi, yua hơget. Ñu truh yua kơ mdrŏng sah hă, mơ̆ ñu truh yua kơ tơlơi kơnăp tap. Anŭn tơlơi anai brơi tơña rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta. Yua anŭn anai kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai abih bang bruă, hă anai lĕ kơnơ̆ng ta hmư̆ tui kơ arăng đôč. Đa đa hmâo lĕ đa. Yuan yơh hmâo tơlơi khăp. Yuan yơh hmâo tơlơi dưi. Yuan yơh dưi ngă hră hăng arăng. Tơlơi bơni kơ Yuan đôč. Pơ Yuan hiư̆m pă Yuan, Yuan ñu đuaĭ mơ̆ng tị nạn mơ̆ ñu, ñu đuaĭ tị nạn lĕ ñu hiư̆m pă ñu păng kơ Mi mơ̆. Pơ ta pô anai yua kơ ta đuaĭ ta ƀu hmâo păng Mi ôh lĕ, ta păng dăng kơ mơnuih, dăng ta pô lĕ. Ƀơi anai kơmơi dŏ tơña. Sa. Dua, kơ tơlơi mă anăn ană ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ. Thậm chí hă anai ƀing djă bruă ka ƀu pô hlơi lăm mơ̆, khĭn krŏng kơ bruă ană ƀôn sang Dêga ta. Pô dih tŏh pô dih, pô dih tŏh pô dih. Anŭn anai đa hiăp kơ lĕ ƀu thâo anai hiăp ta ruă ruê kơ lĕ dơ̆ng hiư̆m pă ñu lĕ. Ană ƀôn sang Dêga ta. Pơ ƀôn ba plơi pla dih yơh, ƀing ñu ngă bruă, ñu thâo, ñu ngă khua, ih ƀuh yơh. Čal mơ̆ ta mơ̆. Pô ƀai mơnơi, pô anŭn kơ pơsah, pô anŭn ƀai huă, pô anŭn kơ trơi. Anŭn yơh. Pô ƀai hyu, pô anŭn kơ thâo. Pơ anai lĕ pô dŏ klŏm ban pơ sang dŏ thâo kơ bruă. Pô dŏ pĕt tơ̆ng ƀuh kơ thâo kơđi čar. Hiư̆m pă lĕ ta mĭn tơlơi anai yơh dêh. Anŭn anai kơmơi kơ pơñăk mơai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, abih bang bruă anăm huĭ đôč. Ră anai arăng pơhmutu, ta pơhmutu ƀiă kơ tơlơi tuč apui, ƀu djơ̆ ôh tuč apui tlŏp mơ̆ng kơthŭng. Yua dah ană ƀôn sang ta čang rơmang pơmă kơ tơlơi bơngač. Samơ̆ ta ană tơlơi bơngač ta hyu pơrơngao, biă pơtač, ta ƀu pơdah kơ tơlơi bơngač ană ƀôn sang ta hiư̆m pă pơdŏp hĭ pih. Bruă anai thâo yơh arăng ƀu pơdah pơdah ôh. Huĭ kơ Yuan djai. Huĭ kơ Mi ƀuh. Huĭ kơ Prăng tui duah. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă. 70 thŭn laih, 80 thŭn laih djă, đa. Pơdah bruă huĭ ră thâo. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ met wa ƀing ƀôn sang khăp ih. Gơmơi dŏ tơngah lăn hiư̆m pă. Mơi thâo ruă mơ̆. Mơi thâo djai mơ̆. Mơi thâo rơngot mơ̆. Mơi thâo hning mơ̆. Mơi hmâo ayŏng adơi hmâo amĭ ama pluk ƀut ƀat plơi pla mơ̆. Yua hơget mơi dưi pơdah lĕ. Yua hơget ayŏng adơi ta ƀu thâo pơdah ôh. Rai nao klŏm pơpăn. Rai lĕ tŭ pĕt hĭ. Ƀu yơh. Tăp năng lĕ bruă anai bruă Liên Hiệp Quốc soh yơh ta mă bruă ƀơi Liên Hiệp Quốc lah. Soh bruă kơđi čar. Hiư̆m pă soh bruă kơđi čar ayŏng adơi. Anŭn yơh pih pang bruă ta tơkơn Liên Hiệp Quốc tơdah ƀu djơ̆ Liên Hiệp Quốc tui ĕp ih ôh, ta tui ĕp mơnuih Liên Hiệp Quốc pô phat kơđi anŭn lĕ ƀu djơ̆ pô phat kơđi ôh tui duah ƀing mơnuih hmâo bruă. Ƀing mơnuih tơlơi kơnap tap yơh tui duah pô phat kơđi. Ƀing ruă duăm yơh tui duah ia drao. Ƀu djơ̆ ôh nai ia drao ôh tui duah ƀing ruă duăm mơ̆ng ƀôn. Anŭn tơlơi kâo kiăng tlaih čun yua dah kâo phrâo hmâo mă tơlơi pơhiăp hăng ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pĕč ngao wơ̆t dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Mơi kiăng tlaih čun sĭt lĕ yơh tơlơi anai. Tui kơ ƀuh grăp hrơi grăp blan grăp thŭn pô dih ngă, pô lĕ tơ pô dih djơ̆, pô dih, pô dih nao klă, pô dih nao ƀuh, pô dih nao thâo. Pă lŏn thâo. Tơlơi thâo sang arăng pŏk lĕ măng leh ta ƀu kiăng nao ôh. Nao pơdăp hĭ, nao klŏm ban tăp năng mơ̆ nao ôh. Dŏ mơ̆ sang, mă bruă sang, lĕ bruă kơđi čar mơ̆. Nao mơnơi arăng tơña lĕ bruă kơđi čar mơ̆. Ƀơi anai ta rơngot kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua dah met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ană mơnuih plơi pla ta anai tơ ur krao pơmă kiăng tui čang tơlơi bơngač. Samơ̆ ta lĕ ta nao tui duah tơlơi rơngai, ƀah ta lĕ ta mơnuih Dêga thâo khăp ƀôn sang. Samơ̆ anŏ ta hyu ta pơdăp pih pang ƀu brơi ană ƀôn sang thâo, hiư̆m pă ană ƀôn sang ñu, ñu tui mơ̆ kơ ta. Hiư̆m pă tơdah ñu tui ta, gơ̆t ñu ƀuh. Tơdah ñu tui ta ñu ƀuh, ñu ƀuh tơlơi ta ƀlŏr đôč jing tơi. Ƀu pơdah kơ bruă mă. Kơnơ̆ng thâo mplư đôč, thâo pơdjai đôč, thâo pơrŭng đôč. Ƀu ƀuh anŏ pơdah ôh. Thŭn anai lĕ thŭn anai, thŭn dih lĕ thŭn dih. Nanao anai yơh ƀing pô dih djai tui, pô dih luč tui, pô dih kơnap tui, pô dih đôč yơh. Cộng sản anai hŏk mai, tơlơi anai ƀu yơh. Cộng sản lĕ ñu ƀu huĭ ôh anŏ ih ngă kơtang. Cộng sản lĕ ñu ƀu huĭ ôh ih dŏ ih pơdăp. Cộng sản ñu huĭ dŏ ih pơdah anai ñu huĭ. Abih arăng ruai ƀing tơlơi dăp ih ƀuh. Tơlơi dăp ñu ƀu huĭ tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơlơi dăp ñu huĭ tơlơi bơngač. Ih ƀuh, ih lui ƀơi, ih rông mơnŭ hmâo tui ƀing tơlơi dăp. Ih pơdjai hĭ apui anŭn, hŏk tăm ƀing tơlơi dăp ñu tơlơi mơnŭ. Hmâo tui. Pơ ih pĕ apui, hiư̆m pă, tơlơi dăp ñu sŏng nao mơ̆, ñu sŏng nao ôh. Ayŏng adơi ah. Bruă ta anai hmâo pha reo. Anăm mĭn lĕ cộng sản ñu huĭ yơh kơ ta, cộng sản hmâo tơlơi dưi. Cộng sản hmâo tơlơi dưi ñu huĭ pơmă, ñu hmư̆ Liên Hợp Quốc hiăp ñu kơdŭn. Ñu hmư̆ Dêga ta ur ñu đuaĭ. Hmâo. Ñu huĭ nao pơdah anăn ih thâo mơ̆ rơnŭk hlâo dih. Viêm thom hmư̆ hing viêm thom ñu kơdŭn biă. Kơ̆t ih khai viêm thom hiư̆m pă truh dih truh anai. Pơ anai khai lu tơpul, pô dih ƀuă biă, pô dih biă. Hiư̆m pă lĕ. Tăp năng mă djơ̆ rup arăng đài Á Châu Tự Do, ta đăng ta mă đĭ rup ta đăng đĭ lĕ mơ̆. Lĕ huĭ arăng thâo ñu. Anŭn tơlơi anăm mơi tlaih čun ƀing anŭn đaŏ ƀlŏr đôč, ngă bruă ƀlŏr ayŏng adơi ah. Ƀing ih anăm tui ôh. Pô hlơi ñu lĕ bruă ta anăm kiăng yơh, bruă ta pơanăp arăng thâo yơh, anăm arăng ƀu lĕ anăn arăng pơdăp pô anai kơ weh đuaĭ hlâo dih ñu sĭ ƀơ̆ng ih tơ ih đôč ñu plư tơ ih đôč ayŏng adơi. Anŭn ană ƀôn sang ră anai ƀing ih tui dlăng anŏ bơngač ih hmư̆ yơh. Dŏ anŏ kơnơ̆ng kơ hiăp klŏm ban, ƀôdah dŏ hiăp dŏ hơnih ƀing anăm tui ôh. Tơlơi anăm prai tơ ih. Ră anai ƀu hmâo pô djơ̆ pô hlơi ôh pơtlaih tơ ih. Ta pô pơtlaih ta pô ră anai. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ tơ anŭn lĕ. Ta nao hlâo ră ƀuh tơdơi, tơpul hơpŭ sang anŭn. Hmâo mơnuih čŏk hia kah. Pô sang ring kah nao pơkhă brơi, pơkra brơi kơđi. Pơ ta dŏ kret, dŏ pô dih msĕ, pô dih msĕ, dŏ tơgơ̆n, anŭn arăng ƀuh yơh, arăng ƀuh lĕ pơtlaih pơ ta. Anŭn anai bruă kơđi čar hmâo mơ̆n ôh. Khŏm lĕ hŏ hăng. Yua dah rĭm čô mơnuih, ta hơdip mơla anai khŏm hmâo tơlơi gleh kah, ta hmâo tơlơi hơdip. Anŭn tơlơi kâo ƀuah, tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ kâo mơtă kơ ană ƀôn sang, yua dah kâo phrâo hmâo mă laih tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang dŏ ngao. Laih lu met wa ayŏng adơi ƀôn plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Ră anai dŏ pơdăp, dŏ mă anăn, dŏ pơdăp anăn pô anai ka thâo, pô dih ka thâo ôh, dŏ pơdăp nanao yơh. Ngă tơlơi anai lĕ jing pơrŭng đôč ayŏng adơi. Pô ñu anŭn hlơi, pô ñu dah ñu dŏ pô anăp anŭn wĕ anai. Ta thâo biă hiam biă ih weh đuaĭ. Anăm tui ôh. Ñu hmâo pơtlaih ană ƀôn sang, ñu ngă quyền lợi kơ ñu pô đôč, prăk kơ ñu pô, čem ñu pô, djai ñu pô mơ̆n. Yua anŭn ană Dêga ta anai lĕ dlăng yơh. Lu jơlan, ih lăng, jơlan ƀơi kơ pơngač hmâo apui tơ ih rŏk gơ̆. Ƀơi jơlan anŭn hmâo mă apui anŭn ƀu djă anŭn ƀing anăm rŏk. Kơnh pơblŭt mơ̆ng hlung tơlam lĕ djai tơleh mơ̆n. Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ih sem lăng kơ mơi ră ruai, kơ tơlơi tlaih čun, mơi ƀu djơ̆ mơi ruai anăm pơtah ai tơ ih ôh. Bruă anai hmâo truh yơh mơ̆ng thŭn anai răp răp met mă bruă. Anăm tui ôh ƀing tơlơi kơnăm mơmŏt, anăm hmư̆ ôh ƀing hiăp ƀlŏr. Brơi tơ ih kơ răng tơ ih pô. Bruă ƀơi ñu thâo pơdah, bruă anŭn gih hmư̆ yơh, gih tui yơh. Bơni ƀing ƀôn sang khăp ing.